Nyob zoo os, tsam no ces twb yog 6 moo kiag lawm na. Kuv hlais nplej os, hnub no kuv hlais nplej yom. Hlais puag nram qab los ti na, pem luag no. Tsis tshuav no pob pem. Tseem tshuav li no thiab os. Hnub no kuv hlais ib hnub ces laib li no xwb nawb. Tam sim no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm os. Tsaus ntuj no ces thiaj li hlais tau, tshav ntuj kub ces hlais ces sov li sov xwb. Kuv hlais kiag rau pem, tseem tshuav kab no pem.